Sabbhâr dhâddhi rèng binè', jâ. Rèng lakè' makè di luar ajhuwâlân ta' paju. Sala ta' paju, pèssèna ghi' èlang. Sossa, ruwet, sompek. Kèng dâpa' ka roma sè binè' ngambâ' è dâ'eng roma, pas mèsem. Hihi, èko. Sala sambi mèsem pas ghi' alagu, "جب تم ہی یا نہیں، ہی جیون میں لایا کہ تو نے کویرا سویرا۔ جب تم ہی یا نہیں، جگہ جگہ رہتے، کوئی کوئی رہتے کو، سر سے ہے پیار کی باتیں۔" Ajoget sè lakè' bâdâ-bâdâ, yâ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Anwar Mahfuz, beserta seluruh jajaran majelis keluarga sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Bân sadhâjâ para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru sè kasempatan mangkèn sami-sami hadir è ka'dinto tempat tanpa terkecuali. Nyo'on sapora, bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu persatu karena sebagian bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, secara istimewa pemangku Desa Mas Koning Kulon, hadir di tengah-tengah kita, èngghi ka'dinto Bapak Sudarsono beserta seluruh jajaran perabot-perabot dhisaèpon. Hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, wali santriwan, wali santriwati, wali siswa, wali siswi. Sè kasempatan mangkèn hadir è ka'dinto tempat sè bhâdhân kaulâ hormati. Ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma kalabân taufik, hidayah, ma'unah, inayah. Insyaallah kasarengngan kalabân ridhaèpon Allah, è malem samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètakdir alèngghi, apolong, akompol è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân sehat, meskipun ghellâ' ojhânna terros ca'èpon. Samoghâ'â toronna ojhân ka'dinto nandhâ'aghi Akadhi sè èdhâbuwâghi Ghustè Kanjeng Nabi bahwa du'a kaulâ ajunan ka'dinto bâdâ bâkto sè ka'dimma ketika kasarengngan kalabân bâkto ka'dinto du'a kaulâ ajunan sareng Allah ta' ètola', artèna ètarèma. Sala sèttong bâkto ka'dinto inda nuzulil ghais, ketika toron ojhân kadhi ghellâ'. Bân samoghâ'â kasamporna'an malem mangkèn, karna ghellâ' sè ojhân, mangkèn alhamdulillah bi' Allah èpaterrang sampè' sè hadir cè' bânnya'. Nèka sè hadir insyaallah bâdâ mon 5.000. Bân jâng-bâjânganna. Samoghâ'â sampornana apolongnga kaulâ ajunan è malem samangkèn ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ kaulâ bân ajunan apolong sampè' ka akhèrat dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Amin, Allahumma. Shalawat salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka terra'an èlmo. Kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'âghi antara hak bân batil, antara saè bân sè ta' saè. Kalabân rajâ pangarep sadhâjâ sè hadir è kasempadhân mangkèn, samoghâ'â termaso' dâri kalompo'-kalompo' orèng-orèng sè kèngèng syafa'attèpon Ghustè Kanjeng Nabi, yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, samangkèn ka'dinto malam haflatul ikhtibar awil imtihan. Ponapa sè ènyamaè haflah? Haflah ka'dinto artèna perkompolan. Makanya haflatul ikhtibar Pondok Pesantren Darul Ulum. Ponapa sè ènyamaè haflah? Haflah ka'dinto artèna akompol, kadhi ajunan mangkèn rabu nè. Al-ikhtibar nèka artèna ujian. Al-imtihan, ujian. Dhâddhi haflatul imtihan, haflatul ikhtibar, ka'dinto along-polongnga ujian, aghi-pangghina apol-kompolla samarèna ujian. Karna biyasana pondok pesantren, madrasah, akhir taon nèka bâdâ ujian. Nèka napa ènggi? Ponapa fungsina ujian? Untuk bisa menfilter ngaonèngè pottra kaulâ ajunan sampè' ka'dimma kamampowanna, akhèrra èsarèng kalabân ujian. Mon bâdâ pottra sè ta' ongghâ kellas, bânnè kèng èpalaèn, kèng ghuruna nèser. Karna mon mèkol duwâ' ta' mampu, jhâ' bherri'i tello', rempa'. Akhèrra bâdâ sè èpaongghâ, bâdâ sè ta' ongghâ. Polana sataon lastarè parèngè èlmo, akhèr taon lastarè èuji, èpapolong wali santrè, èpapolong wali morid, sè tojjhuwânna untuk adu'a'aghi, nèka ma' ènyamaè haflah. Dhâddhi haflah mangkèn ka'dinto asli bânnè acarana Kè Anwar, bânnè acarana panjhennengngan wali mored, wali santrè nèka lho. Mè' èsabâ'è kanto, mon èsabâ'è bengkona sampèyan ta' ollè ngajhi karo ollè imtihanan bân malem. Akhèrra sampèyan ta' osa bâdâ acara, cokop acarana sabâ'è kanto. Sampèyan cokop nyombhâng, sè mampu nyombhâng, sè ta' mampu nyombhâng pagghun. Yâ, enjâ' mon pas kapan ta' mampu ta' nyombhâng, ta' mampu kabbhi dhâggi'na. Nyombhâng napa ta' nyombhâng? Aberri' napa ta' aberri'? Majâr napa ta' majâr? Nah, nèka la nyarèng, makè ta' aberri' kan samar mon dâ' iyâ. Bhunten, nyombhâng. Thank you, Bu. Sampèyan ghân hadir kanto nè makè ta' aberri'a pèssè la nyombhâng. Nyombhâng ma' tadâ' berkat, yâ. Sala ta' aberri' ana' ngempa' èghibâ kabbhi. Yâ, kan ollè ennem bân lakèna berkat. Bhunten aghâjâ', Bu, aghâjâ'. Nèka acarana sampèyan sè mèkkèr, sampèyan sè ngèrèna, sampèyan mangkèn nèka makè la ta' nyombhângnga, ghân hadir nèka la ampon nyombhâng rajâ. Ènggi napa ènggi? Ghulâ makè dâri Madhurâ dâpa' ka kanto, ghellâ' ghulâ sè berangkat kol 7, ghi' ngèssè acara pagi, kol 12 berangkat, dâpa' mangkèn pokol 9. Dhâddhi parjhâlânan lebbi 6 jam dân ghulâ ka kanto, sekitar 8 jam. Makè 8 jam ka kanto. Kèng mon sampèyan tadâ' entar, korsèna la bâdâ, berkatta la ètata, sampèyan tadâ' entar. Burung napa ta' burung pangajhiânna? Burung. Masa' ghulâ pidato bân korsè cè' ghulâ bârâs? Hadirin hadirat, muslimin dan muslimat yang tidak terlihat. Rèng matè mor pas ngoca', "Ap-sa'ap." Ponapa tojjhuwânna? Du'a. Lha, koro kèng parlo du'a areng-sareng, èngghi. Lha, mon coma du'a mè' along-polong kadhi ka'dinto. Ada ungkapan, "Majtama'a rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina illa kana fihi waliyya." Ketika umat Muhammad ka'dinto bâdâ perkumpulan, bâdâ perpangghiyân sè dâpa' bitongnga ka 40, maka dâri 40 ka'dinto bâdâ sè èangka' wali sèttong salama ghi' ta' apèsa. Setiap 40 bâdâ sèttong sè èangka' wali sareng Allah salama ghi' ta' apèsa. Dhâddhi, mon mangkèn nèka 40, sèttong sè èangka' wali salama apolong. Mon 80, duwâ' sè èangka' wali sementara salama ghi' ta' palèman. Mon dâpa' 120, tello' sè èangka' wali. Mon 160, empa' mangkèn sè èangka' wali. Pasèra sè èangka' wali? Wallahu a'lam. Kèng mon pojhur ghulâ. È sampèyan polè kan bânnya', Ka'. Ghi napa ghi? Ghulâ ngabâssaghi nèka macem wali kabbhi nèka. Wali muridnya. Insyaallah, du'ana ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èsambhâdhâni kabbhi. Amin. Karna ampon bânnya' sè wali mangkèn nèka akhir zaman, mon ta' kèng along-polong sanèka wali nèka malarat. Èngghi napa èngghi? Mon lambâ', mon lambâ', kasorang adu'a mandhi. Aponapa mè' mandhi? Waliyun min auliyaillah. Makè kasorang sudah menjadi bagian dari wali dari beberapa walinya Allah. Mangkèn lo' bisa. Mon lambâ' nè jhâ' ghâmpang wali nè. Sampè' Imam Ghazali adhâbu sanèka, "As-sabru ala lisanin nisa mimma yumtahanu bihil auliya." È zamanna Imam Ghazali, napa-napa polè ahli jâgâ malem, napa-napa polè ahli dzikir, napa-napa polè ahli maca Qur'an, kèng andi' binè, sè binè' calèpèr, sè lakè' ta' alabân, sabbhâr ka binèna sè calèpèr, wali sè lakè'. Ghâmpang ta' ghâmpang? Mangkana mon sampèyan andi' binè bâk calèpèr, man-paèman, Ka'. Pola kèng waliya sampèyan. La torot jhâ' labân, mangkè la ghighir la torot dângkè. Anèka nè. Insyaallah sampèyan ta' abit, mon duwâ', mon ta' wali buthak. Mangkana kaulâ serrèng ngabâlâ, rèng binè' nèka okoran, Ka'. Rèng binè' nèka okoran. Nèka bânnè ca'èpon kaulâ, Kanjeng Nabi sè adhâbu. Kanjeng Nabi adhâbu saka'dinto, "Al-mar'atu imadul bilad." Mas Kuning Kulon, ngghi. Kalau desa Mas Kuning ka'dinto ingin menjadi desa yang baik, mon terro Mas Kuning ka'dinto bhâghus, maka sè parlo èpasaè kaadâ' nèka bâgiyân sè akodhungan nè. Nah, sè bâbâ kabbhi, nah. Al-mar'atu imadul bilad. Kènga'è rèng Mas Kuning, kanto dusunna dusun apa? Tajung. Tajung. Rèng Tajung dan sekitarnya, kalau ingin Tajung nèka saè, Mas Kuning bhâghus, al-mar'atu imadul bilad, pang-pengnga naghârâna nèka, pang-pengnga dhisana nèka, bu-kembuk nè. Fa idza saluhat, mon rèng binè' nèka saè, mon rèng binè' nèka bhâghus, saluha sairu biladi kulli, naghârâ nèka bhâkal bhâghus. Wa idza fasadat, kèng mon orèng binè' nèka ta' saè, mon orèng binè' nèka ta' bhâghus, dhisa Mas Kuning nèka ta' kèra bhâghus. Mas Kuning nèka mon terro bhâghussa, okorna bânnè Pa' Kalèbun. Mas Kuning mon terro saèya, okorna bânnè kèyaè. Sè kodhu èpabecce' kaadâ' sè akodhungan nèka, binèna sampèyan. Kaulâ ka hadis nèka mèkkèr, ma' rèng binè' sè pang-pang. Padahal sè ghârrâ kan rèng lakè'. Ca' ghellâ', Bu. Bhâdhânna maksoddhâ. Bhâdhânna kan sè ghârrâ kan rèng lakè'. Tapè rèng binè' makè mes-lemmes rè kan nèka sè pang, makè mes-lemmes pang-pang rè kan. Iyâ, mon teppa'na rèya makè pang-pang sè ghârrâ èpalemmes. Lho, kok perempuan yang dinyatakan tiang oleh Rasul bi' ghulâ ngen-kangen sanèka, èkèr-pèkkèr ongghuwân. Torè, ghulâ bi' sampèyan mangkèn ngen-kangen. Rumah tangga, orèng aga keluarga, sè dhâddhi imam, sè dhâddhi pemimpin keluarga, rèng lakè' napa rèng binè'? Rèng lakè'. Kèng makè pemimpinna orèng lakè', sè berpengaruh è dhâlem roma, sè biyasa ngobâ è dhâlem roma, rèng lakè' napa rèng binè'? Rèng binè'. Mon ta' parcajâ, buktèyaghi kanto. È Tajung nèka. È Tajung nèka bâdâ'â istilah orèng binè' tako' ka lakèna. Adâ'. Orèng lakè' tako' ka binèna. Ta' osa jâwâb, Ka'. Ngabâssaghi potong napa'-kèpa' kabbhi nga' rèya. Ca' ghellâ' tèngghu, Bu, karè, Bu. È kemma. dimma makè sèttong bâdâ sè lempo, jhâ' pès-tèpès kabbhi. Karotongan ya nyadâ' nè. Palèng ghi' bujang, yâ. Mon sè andi' binè bâ'na polè sè è bâbâ, makè sè è attas tèpès. Mon saarè ètembhung tello kalè bulus-bus makè buluna. Bulun cèthak, Bu'. Ètegghu, Ka', sè ju'-toju' è bâbâ, Cong. Arèya apa rè? È kemma bâdâ sè ros-koros. Ta' bok-tèbok kabbhi. Po-nempo. Orèng lakè' nèka makè la songodhâ lanjhâng èsel-pèsel, aokor tèghâ enga' bat nyamok songodhâ. Mon è lowar angko ka tatangghâ bângal, dâpa' ka romana ègheddhâk sakalèyan bi' sè binè', kerreccet. Èngghi napa èngghi? Ongghuwân jhâ' cem-macem. Mangkana, pemimpin orèng lakè', tapè sè berpengaruh è dâlem rumah tangga nèka bânnè orèng lakè', tapè orèng binè'. Ta' parcajâ sampèyan? Buktèyaghi, Ka', buktèyaghi bi' sampèyan. Mon bâdâ orèng lakè' ta' patè bhâghus, orèng lakè' ta' patè saè, kèng sè binè' solihah, sè binè' bhâghus, aobâ sè lakè' rè bhâghus kèya, Bu'. Sè lakè' ompama ta' toman bhâjângan sobbhu, ompama. Bâdâ rèng lakè' kanto ta' toman bhâjâng sobbhu. Kèng sè binè' solihah, ahli bhâjâng sobbhu. Bi' sè binè' èjâgâi sè lakè'. Nèka panabit abhâjâng sobbhu sè lakè' rè. Rèng lakè' nè mon lo' abhâjâng sobbhu, èbâlâi bi' tatangghâ. Tatangghâ sè ngajhâk, tatangghâ sè maènga'. Sala ta' ètoro' ètapok rè. Èngghi napa èngghi? Kèng mon sè binè' sè ngajhâk, rèng lakè' nèka noro', Bu'. Arapa? Rèng lakè' nèka bhuto ka rèng binè'. Rèng lakè' nèka parlo ka rèng binè'. Ca'èpon Kanjeng Nabi nèka. Kanjeng Nabi adhâbu, "La khaira fin nisa wa la sabara anhunna." Rèng binè' nèka tadâ' kabhâghusânna, kèng rèng lakè' nèka bhuto ka rèng binè'. Adâ' rèng lakè' nèka sabbhâr adhingghâl orèng binè'. Mangkana, mon rèng binè' sè ngajhâk alako bhâghus, rèng lakè' nèka ghâmpang noro'. Ta' abhâjâng sobbhu, Ka'. Jâgâ, Ka', mayu, Ka'. Ya Imamal Mujahidin. Salatu wassalamu alaihi. Ka', ayo bhâjâng sobbhu. Apa nè? Ngimbu. Sobbhu. Ayo, la bhâjâng adâ' engko' nyè' sengngan. Mayu sabhâjâng. Mayu abhâjâng, Ka'. Ana la abhâjâng jhâ' ghi' jhâk-ajhâghân. Iyâ, la jhâ' abhâjâng, la jhâ' abhâjâng. Sènga' kèdhi', iyâ, iyâ. Mon èteppa'è sènga' kèdhi', jhâ' makè ta' andi' udu, atakbir dâ' bârâ', Bu. Jhâ' cem-macem, bhuto rèng lakè' rèng ka rèng binè'. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Sabhâligghâ mangkèn. Orèng lakè' bhâghus, orèng lakè' bhendher, kèng sè binè' ta' bhendher. Ta' kèra bhendher sè lakè' rè, Bu. Sè lakè' alako jujur, alako loros, orèngnga ta' lebur kalakowan jhubâ'. Kèng sè binè' budhu, budhu makè sè lakè', "Ka', tèngghu rapa, Ka'? È jârèya jhâ' sè akabin, Ka'. Tèngghu, ca'na kakè ollè bârâmpa, ollè 5 bulân, Ka'. Engko' bân kakè ollè 5 taon, ana' andi' tello'. Coba' nèng 5 bulân è jârèya, Ka'. Tèngghu rapa kalongnga, enga' rantèya ketthang èko." Engko' bân kakè kabin lè 5 taon, ana' tello', mèkkèrè kalong, ghellâng bârna tello', konèng, mèra, biru, ghellâng karèt. Apana polè ko' bi' kakè kèngèng mellèyaghina kalong bân ghellâng, Ka'? Jhâ' rèngan kotang sèttong lè ka 5 taon ta' obâ sakalè. Kotang potè ghir-pèngghirra celleng kabbhi, pegghâ' ghi' sambung bi' panèdhi èko. Jhâ' ros-loros alako jâ, Ka', jhâ' jur-jujur, Ka'. Pèssè jâ makè haram ghibâ, sè pentèng ta' rebbhâng è tanang. Ngèco' sè lakè' mon è bâdâ iyâ, Bu. Ongghuwân. Rèng lakè' nèka ta' saè, kèng mon sè binè' solihah, aobâ dhâddhi saè. Rèng lakè' nèka ta' saè, kèng mon sè binè' bhâghus, aobâ dhâddhi bhâghus. Rèng lakè' bhâghus, kèng mon sè binè' jhubâ', aobâ dhâddhi jhubâ'. Rèng lakè' lambâ', rèng lakè' ta' èmanan, kèng sè binè' entè' ghâllu. Sè lakè' lambâ' ta' èmanan, kèng sè binè' cerrè'. Klètkèt sè lakè', dhu. Mon ta' dhâddhi cerrè', iyâ. Cerrè' du kalè. Sè lakè' kapan ari' berri' ajhâk sè binè'. Terros. Terros, yâ, Ka'. Terros rè aslina nyoro. Kèng mon laguna èyèrèt, ambuwâghi. Terros. Terros, Ka'. Terros, yâ, Ka'. Padâ bi' tao. Tao nèka aslina tokang. Kèng mon laguna èyèrèt, ta' tao. Kakè tao tang sepèda sè èjhuwâl lo lambâ', Lè'? Tao. Berarti tokang, yâ. Kakè nemmo tang roko', ru? Tao. Ah, nèka tao, kèng ta' tao. Padâ bi' terros, Lè'. Ghulâ bâghi ka mabârâ', yâ. Oh, terros, Ka'. Nah, berarti soro, yâ. Lè', dâ' remma jhâ' mènnya' èbâghi ka mabârâ'. Terros. Terros. Terros, Ka', bâghi kabbhi sè è dâpor jâ, Ka', ka rèng mabârâ'. Mon parlo makè kakè jhâ' molè, Ka'. Karèna arapa è dâpor jâ mon tadâ' pa-apa sè bingong bânnè rèng lakè', engko' rèng binè' sè abâlânjhâ jâ, Ka', ka pasar jâ adâ' pa-apa, sè makè bâdâ larang kabbhi. Pèssèna ta' patè bânnya'. Karèna, Ka', rèng binè' jâ bânnè kèng ta' ruwet, tèngghu arapa nè'-binè' lakona ra-kora dimma sè ghi' bâ'-kombâ, dimma sè ghi' ana'an. Pakèng pa-apa bâghi kabbhi, tinggal mèkkèr rèng lakè' jâ. Karèna kakè karo kèng mèkkèr colo' kakè tho' tako' ta' ngokos, kakè sè aroko' atho', ca' kopa' kakè sè ko-cangko' rè, Bu. Bu, teppa' ka rèng binè' apa tajung rèya? Apa ta' totodus sakalè? Sè koca' kakè akopa' rèya. Amin, Allahumma. Amin nunggu. Pentong bân aku arè. Rèng lakè' saè mon sè binè' jhubâ', jhubâ' noro' jhubâ', Ka'. Sampèyan rèng lakè' bâdâ è lowar, sampèyan bâdâ è pasar. Èngghi. Bhunga bân ca-kancana, senneng bân ca-kancana sampèyan. Molè dâri pasar ka roma, pagghun senneng, kèng dâpa' ka roma, sè binè' merengngot, sè binè' merdheng, alèssa acampo. Ruwet ta' ruwet sampèyan, Ka'? Sampèyan nèka di lowar bhunga senneng, kèng dâpa' ka roma, sè binè' merdheng, sè binè' merengngot, sè binè' ruwet. Ruwet kèya sè lakè' nè. Aobâ, Bu', ta' kèra. Ngèdingngaghi, Bu'. Mangkana pajembhâr dhâddhi rèng binè' jâ. Rèng lakè' makè di lowar ajhuwâlân ta' paju. Sala ta' paju, pèssèna ghi' èlang. Sossa, ruwet, sompek. Kèng dâpa' ka roma sè binè' ngambâ' è dâ'eng roma, pas mèsem. Hihi, èko. Sala sambi mèsem pas ghi' alagu. جب تم ہی یا نہیں۔ ہی جیون ملایا کہ تو نے کبیرا سویرا۔ جب تم ہی یا نہیں، جگہ جگہ رہتے، کوئی کوئی رہتے کو، سر سے ہے پیار کی بات۔ Ajoget sè lakè' bâdâ-bâdâ, yâ. Sossa ruwet, kèng dâpa' ka roma sè binè' jembhâr. Èlang ruwet sampèyan, Ka'. Sambi mèsem sè binè', sambi jembhâr mowana pas atanya, "Bâdâ napa, Ka'? Mè' cè' sossana, Ka'?" "Tao, Lè'. Sala rat-malarat pèssè, ajhuwâlân ta' paju pèssè ghi' èlang." Pas mèsem sè binè', "Ghi' sanèka, Ka', manossa nèka. Bâdâ bâktona bi' Allah èberri', bâdâ bâktona dhunnya nèka èkala'. Tinggal ghulâ bân sampèyan, bâktona èparèngè torè asokkor, bâjâna èkala' torè pasabbhâr. Manossa nèka ta' kèra kala rejhekkèna, Ka', pagghun kala omorra. Ghulâ bân sampèyan lambâ' lahèrra bângkang ta' bângè bâ-ponapa. Alhamdulillah, mangkèn andi' kandhâng makè dâ' sapèna." Hidup itu bagaikan roda berputar, Ka'. Kadang di atas, kadang di bawah, seperti kita. Jhâ' ghellâ' ta' tao, wong. Tao apa rèya? Molaè kadâ' mèlo berkat, kè. Jang-bujang ghellâ'. Enjâ', sè lakè' makè la ruwet, makè sossa. Èlang sossana mon èpasanèka bi' sè binè', ta' ènggi, Ka'? Iyâ, dâ' remma, Lè'. Sabulân jhâ' pèssèna tadâ' karènèng 20.000. Ampon bâdâna, Ka', 20.000 nèka cokop, palè tempona tadâ' èpacokopa 20.000. Masa' cokop 20.000, Lè'? Èpacokopa sataon bi' ghulâ, Ka'. Apa? Èkabelli apa, Lè'? Èkabelli kalender. Adhu, kor ta' bi' rap-rap dâpa' ka Desember dhâggi', la. Wah, nèka rèng binè' dâ' iyâ, Huk. Cacèn tako' akemmè, Bu. La, ghellâ' biyasa bhâi. Mangkana ghulâ ketika mèkkèr, ma' rèng binè' nèka pang-pangkana ghârâ, sampè' mon rèng binè' saè, dhunnya bhâkal saè. Kèr-pèkkèr è dhâlem roma, okoran nèka rèng binè'. Mon rèng binè' bhâghus, bhâghus sè laèn. Èngghi napa èngghi? È lowar roma, padâ. È lowar roma nèka mon rèng binè' saè, rèng lakè' ta' kèra ma'sèyat. Akodhungan kabbhi, kalambhiyân ngèbir kabbhi. Bâ' ama'sèyat sampèyan? Ta' kèra ma'sèyat. Ama'sèyat bân sapa mon bu' sè adâ tutup? Èngghi mon sè binè' kalambhina bupati, buka paha tinggi sekali. Èngghi napa èngghi? Adhu, abâ'na polè sè ngodâ, makè sè towa atanya, "Apana jâ' kadâ'?" Èngghi napa èngghi? Bukan bâdâ laguna, "Pernah suatu hari kutemukan Kakek dan nenek bertengkar di jalan. Karena si nenek hatinya kesal melihat kakek yang mata keranjang. Walau berjalan dengan istrinya, dia masih sempat bermain mata. Dasar lelaki tua keladi, makin tua makin apal kabbhi, yâ. Mon sè binè' matao aurat, jhâ' sala'aghi rèng lakè' sè ajhelling. Apa-napa? Rèng binè' sè matao. Èngghi napa èngghi? Rèng lakè', ca'na rèng lakè' èjhelling haram, ta' èjhelling èman. Jhâ' nè'-kènè' aghellâ' kakè, jhâ'. Tèdung rapa malem? Lèro jhâ' noro' ghellâ' noro' adhong. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lè setengah jam. Nah? Sapa sè ambu? Terros terang aja tegeppok mon sè. Oh, la maghi roma ta' toman ambuwân kaadâ'. Apa ca'na sè è bâbâ? Ca'na sè è bâbâ terros maghi sampè' ghi' lagghu ta' toron ghulâ. Pangajiân, Ka'. Enjâ' ongghuwân terros, Bu. Sampè' jam tung. Kol 2. Sè lanjhâng tung sè bungkol 2. Apa sapa mon kocèng kennèng ngèdhâ' saghellâ'? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, perempuan itu akan menentukan kehidupan keluarga suaminya. Di luar rumah, menentukan kehidupan masyarakat. Sè nomer tello' nèka sè berkaitan kalabân mangkèn, Bapak Ibu hadirin. Perempuan akan menentukan regenerasi. Rèng binè' nentowaghi potra-pottrana. Artèna, Mas Kuning Kulon. Mon sampèyan terro andi'â pottra saè, mon terro andi'â ana' saè, maka rèng seppo binè'èng kodhu saè. Jelas, Bu? Rèng lakè' nèka makè ta' patè tako' ka Pangèran, sapora, sapora. Bânnè maksoddhâ bânnè pas budhu bânnè. Rèng lakè' ta' biyasa bhâjâng sonnat, rèng lakè' ta' biyasa ahli dzikir, rèng lakè' umpama ta' biyasa maca Al-Qur'an. Kèng sè binè' luar biyasa, bân malem jâgâ. Ahli dzikir, ahli ngajhi Al-Qur'an, pottrana sampèyan bhâkal saè, Bu. Amin, ko, Bu. Allah, wa' du'aaghi cengngeng. Cengngeng-cengngeng dâ' iyâ ra, kèng ta' toman nemmo rèng ghântheng dâ' no. Wa' ta' aghidep sakalè. Mèla ètè'-dântè', Bu, ghellâ' ètè'-dântè'. Kemma Kè Holil, kemma Kè Holil. Kapan lèbât pas ngoca', "Ènè' kènè'." Pentong bân aku arèng ara. Nè' kènè', nè' kènè'. Mè' laèn mon sè è YouTube kèya, ko. Anapa? Mon sè è YouTube rajâ. Yâ, asllina ghulâ kènè' berarti ngoca' dâ' iyâ sè bhendher, jâ. Apa jâ la ghellâ' arè sè kènè' orèng ètto'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana', okorna sampèyan, Bu. Mangkana du'aaghina. Orèng binè' sè hadir kasempatan malem mangkèn mandhâr sareng Allah. Orèng binè' sè rabu malem mangkèn nèka orèng binè', orèng binè' sholihah. Amin. Orèng binè', orèng binè' sè tako' ka Allah. Amin. Orèng binè', orèng binè' sè nganggungè amalan-amalan saè dâ' ajunan Allah. Amin. Mon sampèyan saè orèng binè', rakana sampèyan noro' saè, tatangghâna sampèyan bhâkal saè, pottrana sampèyan bhâkal saè. Mangkana Al-Qur'an menyatakan, "Nisa'ukum harsul lakum, fa'tu harsakum anna syi'tum." Raji-rajina sampèyan, binè-binèna sampèyan, panèka padâ bân sabâ. Arapa rèng binè' mè' èkabâlâ padâ bân sabâ? Sabâ bânnè polana kennengnganna manja, bânnè. Orèng namen nèka mon terro bhâghussa bânnè tergantung bighi sè ètamen, nèka ca'èpon ahli tafsir, tapè tergantung sabâ sè ètamennè. Mangkana rèng binè' èkabâlâ padâ bân sabâ, sehingga bhâghussa tombu nèka tergantung sabâna. Makè padhina ghântheng sè ètamen, kèng mon tanana kajâl, tombu napa ta' tombu? Ta' kèra tombu. Bighina sè ètamen ta' patè ghântheng, kèng tanana landhu, jhulu' napa ta' jhulu'? Namen padhi, makè rebbhâ tombu kèya, Ka'. Mon tanana bhâghus, namen padhi, rebbhâna jhulu', tèngghu rajina sampèyan. Bhâghus napa enten, mon rebbhâna jhulu'? Rajina, sabâna. Lèro. Wah, adâ' remma kakè, Buk. Sabâ. Adâ' kèng ta' kalèro ngoca' lè, Ka'. Mon rèng binè' nèka saè, pottrana pastè saè. Mon rèng binè' nèka bhâghus, pottrana pastè bhâghus. Aponapa sabâb? 9 bulân ana' nèka bâdâ è tabu'ung orèng seppo, Bi. 5 bulân ana' nèka ngènom dârâna orèng seppo, Bi. 2 taon ana' nèka ngènom aèng sosona rèng seppo binè'. Rèng binè' su'ubatil hamli, malarat ngandung, wa su'ubatil wiladah, malarat arembi', wa su'ubatir radha'ah, malarat nyosowè, ngandung, rembi', nyosowè. Nèka coma rèng binè' sè tao malarat, rèng binè' sè tao nyèksana, rèng lakè' ta' tao. Sè ngandung, rèng lakè' apa rèng binè'? Rèng lakè' ka roma ngandung ètto' sè tao. Ongghuwân. Mangkana rèng binè' nèka dârâjhâddhâ tello kalè lebbi molja tèmbhâng rèng lakè' mon nurut ana'. Dhâddhi mon ka ana', kamma molja antara bapa' bân embu', nèka dârâjhâddhâ molja'an orèng binè' ka ana'. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Al-ummu ahaqqu bil birri, wal abu ahaqqu bit ta'ah." Mon bhâghus ana', pabhâghusân ka rèng towa binè', kèng mon atoro'a, atoro'an ka rèng towa lakè'. Mon ca'na rèng towa lakè' mondhuk, mondhuk. Mon bi' rèng towa binè' ta' kèra èbâghi, arapa? Polana ta' èkapolong ngakan. Mon nèserra, panèserran ka embu'. Mon bhâghussa, bhâghusân ka embu'. Kèng mon atoro'a, atoro'an ka bapa'. Mè' kodhu bhâghusân ka embu'. Embu' lebbi malarat. Su'ubatil hamli, malarat ngandung. Su'ubatil wiladah, malarat arembi'. Su'ubatir radha'ah, malarat nyosowè. Ngandung, berrâ' napa ta' berrâ', Bu'? Rembi', malarat napa ta' malarat? Sakè' napa ta' sakè'? Jherrâ napa bhunten? Ya, iyâ dah, kira-kira, Kak. Malarat ta' malarat? Malarat. Sakè' apa enjâ'? Sakè'. Jherrâ apa enjâ'? Hihi, èko. Ya, ontong ta' jherrâ, Bu'. Mon jherrâ, ghun dhâddhi orèng sadar-ladar, nèya. Arè kan ollèna rèng binè' kabbhi, nèya. Tèngghâl maghi sampèyan sè rembi', ghânjhârânna ta' kèra taporop. Orèng binè' lahir rembi' sakalèyan, ca'èpon ulama, "Kayaumin waladatha ummuha." Bhâji'eng sè kalowar tadâ' dhusana, embu'eng nèka padâ bân bhâji' kèya, tadâ' dhusana. Rèng binè' sakalèyan rembi', dhusana korpas tadâ' sakalè. Amin, ko, Bu'. Sakalèyan rèng binè' rembi', dhusana sampèyan korpas tadâ' sakalè. Mangkana rembi' bân taon, Bu'. Ma' lè korpas kabbhi. Dhusana. Ya, ghu pa-apa makè rembi' bân taon. Sè pentèng ana'na salamet, embu'eng sehat, lahèrra ghâmpang. Ta' ènggi, Bu'? Ta' mangkèn polana bâdâ bidan, bâdâ dokter, sakejjhâ' maso' KB, sakejjhâ' maso' KB. Mon lambâ' rembi' bân taon. Sè adâ' maso' KB, mon lambâ' maso' KB. Ta' ènggi mon bâgiyân wa-towa ro. Arapa, dhi? Ghulâ toman tapangghi bân rèng binè', andi' ana' 24, Bu'. 24, Bu'. Ghulâ mèkkèr, mon sampè' 24 jâ ta' osa ajhân, asim bângal to ana'. Engko' la ghâmpang ghu pa-apa. La polana rèng binè' tello' nèka lebbi malarat, maka orèng binè' nèka ka ana' lebbi semma' ikatan. Orèng binè' nèka lebbi mandhi dhâbuna. Ènggi. Sampè' lambâ' bâdâ lagu sanèka, "Ibu, kaulah wanita yang derajatmu tiga tingkat dibanding kau mengandung, ngandung polè, rembi' polè, ta' rè-marè sampè' matè." Enten ta' kèra taporop, Bu'. Pasabbhâr. Sampèyan budiyân nèka insyaallah maso' sowarghâ dâ'-adâ'. Amin. Cuman, pasaè, ma'lè pottrana sampèyan bhâghus, ma'lè pottrana sampèyan saè, usaha'aghi pasaè. Mangkana, Mangkèn kaulâ bân ajunan hadir è ka'dinto tempat, èparabu rèng seppo lakè'èng santrè, èparabu orèng seppo binè'èng santrè, tojjhuna tadâ' laèn nyo'on du'a untuk santrè. Mangkana ènyamaè haflatul ikhtibar wal imtihan, parkompolanna ujian. Marè èuji, èpahadir, èparabu ka kanto. Napa sè èarep? Du'a. Dâri pasèra? Dâri ajunan orèng seppo lakè' wali santri. Dâri ajunan orèng seppo binè'èng santrè lakè', santrè binè'. Mon la duwâ' nèka padâ adu'a, salala rèng seppo binè' lakar du'ana mandhi, pas ghi' apolong lebbi dâri 40 orèng, insyaallah du'ana ka'dinto bhâkal mandhi, du'ana bhâkal ètarèma sareng Allah. Amin, Allahumma. Kèng coman, sampèyan mangkèn hadir è haflatul ikhtibar wal imtihan, adu'aaghi. Ka'dinto bânnè pas marè, ono. Dâri compo' nèka jhâ' ambuwâghi. Aèng rèya, Bu', sabbhâk, ètotta'aghi sakalèyan ka bâto, bâtona ta' lowang, aèngnga tadâ'. Kèng mon aèng nèka èpanyapcap ghân sacapcapan, samènggu aèngnga lo' tadâ', bâtona colbeng. Sanèka du'a nèka. Adu'a sakalèyan kadhi ka'dinto. Saten-bhuntenna bâtona bersè dhâka. Mon la bâto la bersè, pas èono bân malem, cap-capan ghân dhiddhi', nèng sacapcap, kèng ta' bu-ambu, maka pottra kaulâ ajunan bi' Allah, ompama ètakdir pottrana ta' saè, kèng mon èdu'aaghi bân malem bi' rèng seppona, insyaallah pottra kaulâ ajunan èobâ sareng Allah èpadhâddhi pottra sè saè, mandhâr saka'dinto bâdâna, amin, Allahumma. È kanto èdu'aaghi kalabân ikhtibar imtihan. Rabu areng-sareng è compo' bân marè abhâjâng, angka' astana, setiap marè adu'a, pènta ka Allah, "Allahumma inni as'aluka, Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wa ahlid dhair." Pènta sanèka. Ta' onèng ca' Arab, jhâ' paksa ca' Arab, pola ta' tao. Tako' marèna Allahumma pas cengngeng sampèyan. Ca' Madhurâ, ta' napa. Ngangghuy bhâsa Mas Kuning nè. Ya Allah, abdhina nyo'on dâ' ajunan Towan. Kaulâ bân kalowarga kaulâ, na' poto-na' poto kaulâ, pottra-pottra kaulâ, padhâddhiyâghi orèng-orèng sè tako' dâ' ajunan Towan, ahli alako bhâghus, ahli kalakowan soleh, ahli èlmo, bân jhâ' padhâddhiyâghi kaulâ bân kalowarga kaulâ orèng-orèng sè ahli alako rosak. Padâ sanèka ca' Madhurâ padâ, Bu. Pola ta' tao ca' Arab. Ko' ta' tao abhâsa, Tad? Jhâ' rèngan ko' lambâ' ta' mondhuk. Dâ' remma mon adu'a ta' abhâsa? Pola ta' tao ta' pa-apa, Ka'. La dhâr-nyandhâr bun tèmorra langghâr, ro. Koccèna pamèrèng. Malè ètemmo bi' malaèkat jhâ' ta' tao pa-apa sakalè. Bângka' tan. Ya Allah. Tang ana' lèma' haram kèng lèng-mellèng ongghu, Pangèran. Adhu, mon sè mardhuwâ', Pangèran, ya Allah, kèng ta' kowat engko'. Pabecca'aghi, Pangèran, ya. Sènga', lho. Macan malaèkat jhân tabo kacolo'an ngaraè, ko'. Pola ta' abhâsa, jhâ' abhâsa jhâ' ghi' bherri' sènga', lè bânnè ka majâdhi, ing sadhâ kandhâr, ya. Insyaallah mon la èdu'aaghi sanèka bhâkal saè. Amin. Allahumma. Lebbi-lebbi sampèyan pas bisa jâgâ malem, Bu'. Mon malem ro jâgâ, bânnè makanè sapè. Ka jeddhing. Ya, terkadang ka jeddhing bânnè awudu, akemmè bâriyâ tèdung polè. Ya, ca'na malaèkat jhâ' empapiyarè, ko'. Malaèkat neng-enneng karè ngala' eppèn bân buku nyangko abhâjângnga. Tempona nang-tennang. Otabâ mon sampèyan tempona lesso, sobbhu pola ngèdhing, sebelum adzan, sampèyan ka'dinto jâgâ bhâjâng tahajjud, Bu'. Dhâddhi masjid, ghi' ta' adzan. Uripe ayem. Andi' biyasa nèka. Kantos nèka. Rumangsa aman, dununge rasa, tandha yen iman. Sabar narimo, najan pas-pasan, kabbhi tinakdir saking. Ah, kor la apal makè Pangèran tok padâ. La masjid masih syair tanpa waton. Masjid tarhim. Mending tarhim sampèyan. Shalatu wassalamu alaik. Nèka tarhim. Nyama aslina sholawat nèka sholawat nida. Kèng dâpa' ka Mas Kuning nèka pas yo balik mualik. Tao nemmo dimma nyama lik mualiknya. Lah, masih tarhim, masih shalawat nida. Bhâjâng duwâ' raka'at sampèyan, niyattaghi sholat sunnat tahajjud. Marè bhâjâng tahajjud, pagghun tarhim. Ya man asra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Bhâjâng duwâ' raka'at polè sampèyan. Niyattaghi sholat hajat. Marè hajat, angka' astana. Pènta pottrana ka Allah. "Ya Allah, na' poto, Pangèran, bâdâddhâghi na' poto sè solihin bân solihat. Èlmona manfaat tor barokah." Marè bhâjâng tahajjud, pagghun ghi' ta' adzan. Hajat, ghi' ta' adzan. Ya karimal akhlak. Jâgâ sakalèyan tutup kalabân witir. Insyaallah, sadhâjâ du'a kaulâ ajunan lebbi dhâri rèng seppo binè' du'a ka'dinto bhâkal èsambhâdhâni sareng Allah. Amin, Allahumma. Sampèyan onèng Asy-Syaikh Abdurrahman Sudes, ngghi? Imam Masjidil Haram Mekah, onèng, ngghi? Ta' onèng? Imam Sudes ta' onèng sampèyan? Oh, iyâ padâ, ngghi. Imam Sudes nèka adalah panutan cara baca Al-Qur'annya di seluruh dunia. Bahkan kaulâ bân sampèyan pastè rè-saarèna mèreng kalau sudah Asy-Syaikh Abdurrahman As-Sudes. Terkenal. Abdurrahman As-Sudes nèka mon maos Al-Qur'an, bânnè coma lèsanna tok, bân atèna. Karena ketika tapangghi bân ayat adzab, masalah akhirat, molar Asy-Syaikh Abdurrahman As-Sudes nèka. Coba sampèyan tèngalè mon ngimami tarawih, pas èbâca tentang masalah akhirat. Molar ambu, sampè' sègunan tor kadhâng. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Nangès ambu sègunan. Makmum tor kadhâng sampè' noro' nangès sakalè. Dhâri Syria nangès, dhâri Yaman noro' nangès, dhâri Tajung, wuh, kajâ sè nangès, ègir-pègir. Ètanya'aghi, "Ma' nangès kakè, Ka'?" "Soko yâ ta' rèng celleng, Dik." Kan èngghi. Kan bacaan sampè' mangkèn sè biyasa ètèndhâ Abdurrahman As-Sudes, ta' èngghi? Sè biyasa èpèttè rojit masjid. "Inna lil muttaqina mafazan hadaiqa wa a'naban wa kawa'iba atraban wa ka'san dihaqa. La yasma'una fiha lagwan wa la kidzaba. Jazaan min rabbika ata'an hisaba. Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahumar rahmani la yamlikuna minhu khitaba. Yauma yaqumur ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adzina lahur rahman." Bâdâ napa tadâ'? Emang kita tahu la ongghu lè kas marè ka' iyâ. Lho, kok sampai begitu terkenalnya Abdurrahman As-Sudais, sampai dhâddhi Imam Masjidil Haram? Lambâ' Syekh Abdurrahman As-Sudais ketika ghi' kènè', ca'èpon, ghulâ bâdâ ta' nyapo. Jhâ' sakènè' lambâ', ghulâ sakènè' mangkèn. Èngghi lambâ', kèng carèta dâ' ka'. Ghulâ kalahiran taon 90, Ka'. Dhâddhi mangkèn ghulâ omor 13. Tello' tung, Bung. Pa' seddheng ajhâ' abinèya polè, nah. Ala, bâdâ sandhâ', nèna, mana. Dina pakai ta' pateraddhin, ghulâ sè mapo-lempo dhi'-dhiddhi', mana. Sapa mon nyèmpè' takèpè' saghellâ' ya? Abdurrahman As-Sudais nèka ghi' kènè'èng ketika ada acara è compo'ong nèka bâdâ jamowan. Katamoyna rèng seppona nèka. Polana bâdâ'â tamoy bânnya', tamoyya ghi' lagghu' molaè mangkèn la amassa' ta' ambu sakalè. Saamponna tamoy para' dâtengnga, hidangan kabbhi èsabâ' di meja makan, ana bisa Abdurrahman As-Sudais nèka pas èngala'aghi abu, pas ècèrè-cèrè abu kakanan nyamper nèka. Wah, adâ' sè èkennèng kakan. Ghâjâ' bân peggel rèng seppo binè'èng Abdurrahman As-Sudais. Akhèrra èsarè, "Dimma kakè Sudais? Kakè mè' cè' dâjâna, Cong. Du'aaghi na kakè, na', mandhâr dhâddhi imamma orèng Islam sadhunnya budiyân kakè, Cong." Dâlem kabâdâ'ân peggel, dâlem kabâdâ'ân atèna ta' saè, kalowar dhâbu molja, kalowar dhâbu saè, dâ' ka ana'na sè anyama Abdurrahman As-Sudais. Dâlem kabâdâ'ân peggel ka'dinto, du'ana bi' Allah ètarèma sampè' mangkèn terkabul. Ghulâ bân sampèyan mon ana'na la nyala dâ' remma, "Pappa'an takaè! Ap-sa'ap kakè, Cong!" Iyâ, dâ' karèn sandal, jhâ' la ap-sa'ap. Mangkana sènga', Bu', sampèyan rèng seppo binè' nèka tè-ngatè mon ka pottra, dâlem kabâdâ'ân sampèyan bhunga, dâlem kabâdâ'ân sampèyan ta' saè, dâlem kabâdâ'ân sampèyan senneng, dâlem kabâdâ'ân sampèyan bâji', sènga' dhâbuna pagghun kodhu saè. Karna dhâbuna sampèyan nèka mandhi sampè' èdhâbuwaghi, "Kadu'ain nabi li ummatihi," padâ bân du'ana Nabbhi dâ' ka ommatta. Artèna, adâ' lang-ngalang du'ana rèng binè' ka ana'. Sènga' jhâ' sampè' andi' du'a ta' saè, jhâ' sampè' andi' du'a jhubâ'. Paham, Bu'? Pola sampèyan peggel-tiggel sabâ' è atèna, la biyasa orèng peggel. Kèng sènga' mon kacolo' nèka jhâ' sampè' pakalowar kata'saèyan ka'dinto. Karna kata'saèyan sè èdhâbuwaghi sampèyan sakalèyan ka'dinto bhâkal ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana mon è Yaman, Ka', è Yaman nèka setiap na'-kana' kènè' omor 15 taon, ka'dinto pastè amèmpè atemmo bân Ghustè Kanjeng Nabi. Apa-napa? È Yaman nèka rèng seppo binè' ketika nyosowè ana', nèka ta' nyosowè kalabân kabâdâ'ân biyasa. Pastè èbhârengngè kalabân sejarana Kanjeng Nabi. Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Asarèna na'-kana' kènè', embu'eng ka'dinto ta' akandhâ laèn kecuali acarèta Ghustè Kanjeng, sampè' maso' Nabi Muhammad ka otekka na'-kana', Nabi Muhammad, Nabi Muhammad, Nabi Muhammad, sampè' cekka' dâ' ka otekka. Orèng nèka sè èdhâddhi mèmpè, parkara sè ghi' odi'na palèng bânnya' èpèkkèr. Mangkana sampèyan nèka biyasana amèmpè nemmo pèssè. Ghi' odi'na pèssè tho, ghi' ngèdhing pèssè tho. Kapan tèdung pas mèmpè nemmo pèssè 500, kojhâ' bân bhunga. Kapan ngèdhing karè bhungana tho, pèssèna adâ'. Iyâ, jhâ' lakar mèmpè jhâ' pè-apèna kabbhi, Bu', adâ' mèmpè jhâ' ongghuwân. Dimma bâdâ mèmpè ghi' bâ' ngèdhing? Jhâ' mèmpè sè ongghuwân karo sèttong. Mèmpè akemmè. Mèmpè akemmè ongghuwân, yâ. Wah, maso' ghâllu mlèkè. Ser, ser, ser. Apa kalako, Bu'? Ènte' lè' ghi' èpatotok kaè, Ka'. Ser, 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 ser. Ca'na parasaan pokangnga anga'. Kapan ngèdhing makè tengngana banjir. Sanèka. È Yaman nèka rèng seppo binè'eng, mon acarèta, pastè Kanjeng Nabi ècarèta'aghi. Mon ngemban, pastè Kanjeng Nabi sè èmaosaghi. È Yaman, kota Seribu Wali, 15 taon, sadhâjâ rata-rata ampon amèmpè atemmo bân Ghustè Kanjeng Nabi. È kanto Mas Kuning, alhamdulillah, padâ amèmpè kèya. Tao sapa sè èkamèmpè? Ap-sa'ap. Iyâ, patot ap-sa'ap, jhâ' mon tèdungnga sè ècarèta, iyâ ap-sa'ap kèya. Jhâ' kanto ana'na mon ta' lem ngèdhâ, bânnè Kanjeng Nabi sè ècarèta'aghi, "Tèdung, tèdung, baung, baung, baung." Polana ta' lem ngèdhâ ana'na, bapa'na sapo' ka dâlem sarong, maso' ka dâlem pas ngoca', "Bau, bau." Ana'na tako' mar ketthek ngèdhâ, Ka'. Abbhu, kapan ana'na ngèdhâ embu'eng sè èbaung bi' eppa'na. Ta' la abâdhâ baung, yâ. Mangkana jhâ' heran mon 15 taon ap-sa'ap sè èkamèmpè, jhâ' la baung sè èsangowaghi. Usahakan sè saè, usahakan sè bhâghus, Bu', terutama sampèyan pabânnya' anyo'on ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi. Nabi Nuh nèka nabbhi bân rasul, kèng pottrana kafir sè anyama Kan'an. Ècarèta'aghi bi' Allah è dâlem Al-Qur'an bagaimana Kan'an sè ngajhâk Nabi Nuh ta' kasokan, "Ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin." Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'. Qala la 'asimal yauma min amrillahi illa man rahim. Cong, noro' engko', Na'. Enjâ' ta' noro'a kakè, Pa'. Ongghâ'â ka ghunong ko' dhâggi' salamet dhi' aèng. La 'asimal yauma min amrillah illa man rahim. Adâ' sè bisa masalamet, Cong, kecuali bi' Allah ètolongin. Kan'an ngoca' alabân ka Nabbhi Nuh. Nabbhi Nuh ajhellassaghi ghi' ta' marè, bi' aèng èghuleng, matè Kan'an dâlem kabâdâ'ân kafir. Jhâ' nabbhi bân rasul mè' bisa kafir pottrana, sèttong alasanna rèng seppo binè'eng ta' iman ka Allah, ana'na ngèpakafir. Apana polè orèng Mas Kuning rèya, lakèna bânnè ustad, lakèna bânnè bhindhârâ, lakèna bânnè kèyaè. Wah, ta' abhâjâng. Tèngghu ana'na mon ta' dhâddhi ghândruwo, yâ. Pramèla ka'dinto, pasaè sampèyan, Bu', pabânnya' mènta ka Allah. Rèng lakè' samè, mon la bânnya' adu'a, insyaallah pottra kaulâ ajunan bhâkal èpasalamet, bhâkal èpadhâddhi pottra-pottra sè saè. Amin, Allahumma. Du'a ponapa sè kodhu èpènta ka ana'? Ah, nèka bâru nganem mangkèn. Dhâddhi bu ghellâ' ghi' bânnè pangajiân ghi' na. Ta' napa ghi? Samalem? Yâ, mangkèn ta' samalem sampè' kol 2 la dhâggi' pangajiânna. Siap sampè' kol 2? Toju' sampè' kol 2, siap? Ta' lesso sampè' kol 2? Ayo toju' sampèyan sampè' kol 2, ghulâ molèya ka adâ', bukan. Sè partama, torè du'aaghi pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è pondhuk ka'dinto, Darul Ulum. Samoghâ sareng Allah èlmo sè èkaollè dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin, Allahumma. Èlmo sè èkaollè mandhâr dhâddhi èlmo sè barokah. Amin, Allahumma. Ponapa sè ènyamaè manfaat? Manfaat ka'dinto èlmona èangghuy, tao haram èjhâuwi, tao wajib jhâ-ngajhâ èkalako. Nèka manfaat. Wa ma ma'nal barokah? Napa sè ènyamaè barokah? Èlmona adhâddhiyâghi sajân semma' dâ' ka Allah. Al-barokah ziyadatu khairim minallah, tamba'an bhâghus dâri Allah. Du'a nèka pènta, "Ya Allah, pamanfaataghi." Mangkana sampè' bâdâ du'a, "Allahumma inni a'udzubika min ilmin la." Ya Allah, dân kaulâ nyo'on raksa dâri èlmo. Sè èlmo nèka ta' amanfaat. Sampè' ca'èpon ulama, "Fasadun kabirun alimun mutahattikun." Rosak rajâ, palang mon bâdâ orèng alèm tapè èlmona ta' èamalla. È akhèr zaman mangkèn nèka adâ' orèng budhu, alèm kabbhi. È zaman akhèr nèka orèng pènter kabbhi. Kèng sè malarat mangkèn nèka orèng bhendher. Ca'èpon orèng Tajung, ango'an bhendher makè ta' pènter. Daripada pènter tapè ta', karna mapènter orèng bhendher nèka lebbi ghâmpang ètèmbhâng mabhendher orèng pènter tapè ta' bhendher. Karna mon ghâlluwân sè pènter tapè ta' bhendher nèka ta' kèra bisa pènter. Harra, sossa, enga' apa jâ? Orèng nèka mon ghâlluwân sè pènter tapè ta' bhendher nèka kèta pakardiman. Kareppa dhibi' pokok nyaman. Dina sè biyasa, dina makè ta' pènter, sè penting bhendher. Zaman lambâ' nèka jhârâng orèng pènter, kèng bhendher, mangkana dhâddhi bhuju'. Mangkèn dhâddhi jhârângkong. Arapa? Makè pènter ta'. Mon lambâ' nèka, bu, lambâ' nèka èamallaghi ongghu, kèng ngèdhing bhertha ta' tao kètabbhâ. Ta' èkalako lambâ' nè. Maka lambâ' nèka mustajab. Bân lambâ' ka Allah nèka orèng nèka èamallaghi ongghu, tao haram, èjhâuwin, tao wajib, jhâ-ngajhâ, taona karo halal haram, kèng èkalako mon lambâ'. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mangkèn malarat, ka' èlmo nèka mangkèn bânnya' kèng ta' manfaat. Aponapa mè' bânnya'? As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki menyatakan, "Tsabatul ilmi bil mudzakarah." Kènga'è orèng Tajung, èlmo nèka èkaollè ghâmpang. Sè penting bâca, sè penting li-bâli, sè penting mutlak, pagghun alèm. "Wa naf'uhu bil khidmah." Kèng èlmo nèka bhâkal manfaat mon santrè ka'dinto ngabdi, santrè ka'dinto ngabulâ, santrè ka'dinto aladhin dâ' ka kèyaè. "Wa barakatuhu biridas syaikh." Èlmo nèka bhâkal barokah mon santrè ka'dinto ollè ridho dâri kèyaè. Lambâ' ngastètè ka kèyaè, rè tako' lambâ', Ka'. Lambâ' nèka mon asalaman bân kèyaè, sandal ètoro'aghi. Arapa? Tako' abâ' asalaman bân kèyaè tèngghina padâ. Mangkèn salaman bân kèyaè, sandal toro'aghi. Marè asalaman èsarè, èlang. Èngghi napa èngghi? Lambâ' kèyaè ongghâ ka langghâr. Arbhu'ân sè malèghâ sandalla. Mangkèn kèyaè ka langghâr, toron dhi-budhi, taporo bân sè jhubâ'ân. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Lambâ' nèka luar biasa ngastètè ka ghuru nèka. Ngastètè lambâ' nèka. Tako' rèng lambâ'. Rèng lambâ' nèka sampè' adighân nèka bânnya' kalèro. Kèng makè kalèro. Dhâddhi bhuju'. Rèng lambâ' kol-bungkol. Mon mangkèn kan dzikir pasè. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Kèng makè astagfirullah toron ngèco' sandal. Can malaèkat jhâ' empa pèyara cèthagghâ èko. Colo' ngadzikir sokona ngèco'. Lah nèka samangkèn mon lambâ' bhunten. Èngghi napa èngghi? Mangkèn nèka bungkol, "La ilaha illallah." Bâdâ sè nyentak bhâreng, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Pulpènna malaèkat ghâ-ghâgghâr. Santa' ghâllu. Kèng makè la khoso', makè bungkol. Tempona atahlil pas nasè' èsèlèr èpakalowar, makè sambi atahlil ghu ta' ghi' sempat mèlè jhuko' sè jâ'-rajâ'ân. La ilaha illallah kènè' èpajhâlân. La ilaha illallah kènè' èpajhâlân. La ilaha illallah pan rajâ pas èsabâ' dâ' iyâ. Adâ' mon è kanto, ta? Adâ' sè bânnya' nèka neng Indonesia, Ka'. Mon è kanto, adâ' sè ngakowa èngghi. Mon lambâ' rèng dzikir ghu pasè. Jhâ' karo sènè. Wah, la. Ora la. Manossa jâ, Cong, sajân akhèr zaman bânnya' dhusa, Cong. Ora la. Ora la. Kan sanèka rèng lambâ' ta' èngghi? Kèng lèsanna Allah, kaulâ bân sampèyan mangkèn sè nyebbhut Allah nèka mon sakè', kè' ghighi, "Allah, Allah, ya Allah, Allah, ya Allah," èko. "Ya Allah," èko. Tempona bârâs, "Abbhu, kalau ada, tolong cari untukku," èko. "Untuk pacarku dunia akhirat, tidak perlu kaya, asal banyak uangnya. Cinta dari muda sampai kèrok sama-sama." Mon tempona sakè' sè èsebbhut Allah, kèng mon tempona ta' sakè' kaulâ bân sampèyan sè èsebbhut dangdut. Bâdâ sè dâjâ polè, "Aèng mata bung-rembung, ngabâs dhika neng-senneng, ta' kowat bulâ mandeng rassa." Jhâ' ghi' alagu, pola matè, la matè, Bu. Mala ta' bettah sakalè. Kan sanèka mangkèn, ta' ghi? Mangkana kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka ta' patè mandhi ka Pangèran. Arapa? Kaulâ bân sampèyan sè entar ka Pangèran coma mon tempona bhuto, mon tempona bhunga Pangèran nèka loppaè. Pangèran coma èghâbây ton-bhuton. Ta' ghi? Bâdâ corona ngarè' bâri' ghi' bulân Syawal, ropa bânnya' rèng matè. Abbhu, bânnè karo è masjid makè kaèmbong aoncoran maca burdah. "Maulaya sholli wa sallim daiman abada." Can malaèkat bâri' dâ' emma kakè tè ko. Coronana bârâs. Sè matè ambu. Tèngghu mangkèn. Bâdâ sè maca burdah mangkèn. Anè karo burdana makè oncorra èlang. Sementara konsepnya, "Ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fis syiddah." Paènga' ka Allah ketika sampèyan bhunga, ketika senneng, ketika jembhâr. "Ya'rifka fis syiddah," ketika sampèyan nèka malarat, Allah sè bhâkal ènga'. Lha nèka coma bisa ènga' ka Allah ta' bu-ambu mon èlmona manfaat. Mon Mbah Kholil Bhângkalan, Mbah Kholil, Mbah Kholil, ghi. Syaikhona Kholil Bhângkalan. Nèka mè' mandhi ka Allah nèka asambhung bânnè coma ketika dâlem kabâdâ'ân bârâs. Dâlem kabâdâ'ân songkan, kabâdâ'ân nga' napa'a saos Allah ta' toman leppas. Mangkana mandhi. Bupati Bhângkalan nèka abâdâ'âghin acara, Ka'. Acarana ato-manto, 3 arè 3 malem. Nambârâ' ènga' mangkèn, dâ. Akhèrra sossa, dâ' remma mon pas ojhân, dâ. Bâdâ sè usul, coba sampèyan acabis ka Syaikhona Kholil. Acabis. "Kèyaè, nyo'on barokah, kaulâ abâdâ'âghin acara to-manto, 3 arè 3 malem." Ah, terros? Nèka mangkèn rè' nambârâ' terro ta' ojhâna nyo'on barokah. Syaikhona Kholil nèka ngala' kertas, pas ètolès, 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 èkolpet, èkolpet. Nèka sabâ' è attassa ghentèngnga ghi' cèccè' bân bâto. Ta' kèra ojhân, insyaallah. Kalabân idinna Allah. Polana sè nolès nèka rèng paraddu ka Allah. Syaikhona Kholil. 3 arè 3 malem napa-napa polè ojhân. Ondhem la katadâ'. Bânnè coma 3 arè 3 malem, sampè' 20 arè pagghun ta' ojhân Bhângkalan. Lho, mè' ta' ojhân, Sampang ojhân, Mekkasân ojhân, Songennep ojhân, Bhângkalan ma' ta' ojhân, Bupati ghetton, pas temmo enga', kertas sè èbâ' è ghentèng ghi' ta' èkala', pola amarghâ kertas rèya. Akhèrra kertas nèka pas èkala', kalabân idin Allah ghu ta' pas terros Bhângkalan panèka la. Oh, berarti kertas ongghu rèya sè mandhi. Penasaran Pak Bupati, ayat apa sè ètolès rè? Ternyata bânnè ayat. Èkabâlâ'â, Ka', ghi. Èkabâlâ'â ongghuwân. Ternyata tolèsanna karo sanèka, "Pala'ang Bupati Raja." Ajiyâ kakè pas ghellâ', carèta rè, Bu'. Ongghuwân rèya. Wah, la torot, Ka'. Moto pa' karèng apa dinna' dipacè' dinna'. Kèng sè nolès Syaikhona Kholil. Mandhi tolèsanna rè, Ka', sampè' ta' ojhân. Artèna, ta' penting tolèsan, coma wasilah, ghân kertekka atè ka Allah èpadâpa' langsung èsambhâdhâni, Ka'. Nèka orèng mon paraddu ka Allah. Ngoddi sampèyan, Ka'. Abâdâ'âghi acara tolès dâ' iyâ pas abâ' attas ghentèng, mon ta' èkèrèm bân lap-kèlap bhâi, yâ. Mon ta' tèlèng. Luar biasa lambâ' nè. Mè' bisa Syaikhona Kholil saka'dinto ka Allah asambhung. Mè' bisa èlmona manfaat. Mè' manfaat èlmona Syaikhona Kholil ka ghuru luar biasa. Syaikhona Kholil toman nompa' dokar, jhârânna potè. Ètanya'aghi, "Dâri kamma jhârân nèka?" "Dâri Bima, NTB, Kèyaè." Èkabâlâ dâri Bima, alonca' Syaikhona Kholil. "Apa napa, Kèyaè?" "Bhunten, mon jhârân sè potè dâri Bima, ghulâ ta' nompa' atako." "Apa napa?" "Ghulâ andi' ghuru, ghuru ghulâ andi' jhârân potè, jhârân potèna ghuru ghulâ dâri Bima. Ghulâ tako' jhârân sè potè nèka katoronanna jhârânna ghuru ghulâ." Èsoro jhâ' wali, Ka'. Mon ka orèng aghuru, kèng tako' katoronanna jhârânna. Rèng lambâ' nèka mon ka orèng aghuru, makè ka hèwanna aghuru. Mangkèn ka orèngnga aghuru, pottrana èpanangès sèrèt-tèrèt. Tanggi mon mangkèn. Èpaènga' jhâ' panangès rapa kèna ghu ta' lora pottrana kèyaèna. Ghi' nyambit, makè lora mon mellèr èko. Èngghi napa èngghi? Adhu, mon lambâ' nèka tako' ka kèyaè. Dân ghulâ sakola nèka taon 97 lambâ' nèka. Dân ghulâ ghi' asakola lambâ' nèka, maso' ghâlem kellas, kèyaè maso'. Bâdâ è lem kellas. Ta' bângal toju', manjheng ghulâ nèka. Sadhâjâ bân sakancan, isti'dad qiyaman. Kamera toro'aghi. Abâri mon toju' manjheng ta' noro', èlang cèthak kadhi ka sapidatona. Manjheng nèka ta' bângal abâli polè mon ta' dâgghâ kèyaè lèngghi. Kèyaè lèngghi, baru toju'. Kèyaè nolès è adâ', tolèsan ta' jelas, tolèsan ta' paddhâng. Ta' bângal tanya dhi katoju'ân rè, Bu'. Su'ul adab. Taon 97 rè, Ka'. Maju ka adâ', polem-pol èbâghi. Ka'dinto ponapa, Kè? Entar ka adâ' ka papan, roh. Polem-pol èbâghi ka papan. Nèka napa bâca'anna? Sè kamma, Cong? Ka'dinto. Oh, ta' jhâbâr ta, ngappè su mim jhâbâr ma, ta' jhâbâr ta, tahu mata. Sè bâbâ'ân kèyaè, ta' jhâbâr ta, dâl jhâbâr dâ, jhâm ngejjhâ, ngejjhâ, tadâ' jhâi. Aèng potè. Arapa mè' aghellâ'? Kapan èkopa'è dhâddhi jhâi rèya? Aghâjâ' ta' kopa'è ghâbâyaghi molèya ghulâ. Bhunten ghulâ padâ, aèng potè padâ. Sè ta' padâ mon tadâ' jhâina èngghi. Bhunten aghâjâ', bhunten. Tako' ghi' ghâbâyaghi, bhunten, bhunten. Toronna ghulâ molèya. Mayu. Pokokna jhâ' onjhâng kèya la patotok satèya rè mayu. Dâpa' ghândhi' maghi' buru, Ka'. Nèka lambâ' nolès è lem kellas. Ta' bângal nèka su'ul adab tako'. Mon èpakon nadhoman bi' kèyaè, bu, ta' bângal kalowar dâri lem kellas rè, Ka'. Mon ta' dâgghâ dâpa' ka bâktona palèman, ta' kalowar. Mon mangkèn abu atalabuyan, na'-kana' mon kèyaè ta' rabu, ustad ta' rabu. Mon lambâ' nadhoman kana' kelas tong. La tanalul ilma illa bi sittatin, sa'umbi ka an majmu'iha bi bayani, dzaka'un wa hirsun wastibarun wa bulghatun. Kelas tong, ya. Kelas dua, laèn polè. Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Rèng ibadah, ibadah tadâ' èlmona, karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Kelas tello', wal malakul ladzi bila abi wa um, la akla la syurba wa la nauma lahum. Malaèkat ta' andi' embu' bân eppa', ta' ngèdhâ, ta' ngantok, ta' ngènom, ta' ngompa'. Kelas empa', fi'lun tsulatsiyun idza yujarradu abwabuhu sittun kama satusradu. Fal ainu in tuftah bimadin faksiri au dhammu au faftah laha in ghabiri. Wa in tudamma fatmu man hafihi au tang cabbi ta' èbelli sakè' ghighi. Heko. Kelas lima, kelas enam. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, Ahmadu Rabbillah khaira Maliki, musalliyan ala Nabiyil Mustafa wa alihil mustakmilina syarafa, wa asta'inullaha fi alfiyah. Mon ta' dâgghâ kèyaè rabu, ta' bângal aghânjhâghân nadhoman sampè' marè. Nadhoman marè kèyaè ta' rabu. Mon ebbel palèman, baru palèman, taon 97 mangkèn. Mon mangkèn lebur na'-kana', nadhoman kana'. Nadhoman, èttonga ongghâ ka attas bangku, sèttonga negghu' ebbak, sèttonga negghu' cantèng, paèplok-keplok. Nadhoman kèng laguna demo. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, Ahmadu Rabbillah khaira Maliki, musalliyan ala Nabiyil Mustafa èko. Kèyaè ta' bettah dâri dâlem nyambit kèya Kè Anwar. Ta' ghâmpang malaèn na'-kana' santrè, ghi' ango'an ngala' patoro'an sapè. Mon sapè èpeccot langsung noro' bunte', mon santrè èpeccot rèng towana ngèbâ arè. Lambâ' rè, Ka'. Mon tolèsan ta' paddhâng ka adâ', mangkèn ghulâ ngajhâr kèya mangkèn. Mon tolèsan ghulâ ta' paddhâng, na'-kana' bânnè ka adâ', Bu. Dhâr-nyandhâr, "Tat, tat, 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 cèthagghâ ngandheng ka èrèngan, tat." È pun pojok nyambit, "Tao, Ustad, jâ cèthagghâ cè' rajâna èko." Bu, jhângghut duwâ cèthagghâ jâ ngara ko bi'. Aduh, èko kakè sè kandhâ rèya. Wah, aduh. Mandhâr sadhâjâ pottra kaulâ ajunan padâ'â salamet. Amin. Mangkana, akompol mangkèn torè du'aaghi. Èbâli'na polè sebagai kesimpulan. Dhâddhi, makè sambi aghâjâ' palèman dhâri ka'dinto ma'lè bâdâ ollèna sè bisa èghibhâkta palèman. Èngghi. Ponapa haflatul ikhtibar? Parkompolla ujian. Maksoddhâ, akhir taon pottrana ajunan èparèngè ujian. Terros èseleksi, èsarèng. Sè mampu bâdâ sè ta' mampu. Kabbhi nèka bâdâ bhâghus kèng karna nèserra ghuru. Akhèrra èlmo sè ampon maso', sè la èpacekka', èbuktèyaghi kalabân ujian, èdu'aaghi bi' kaulâ ajunan. Apana mè' parlo adu'a areng-sareng? Mon areng-sareng nèka pastè ijabah. Karna dhâri sè hadir bâdâ sè èangka' wali salama ghi' ta' apèsa. Cuman, adu'aaghi mangkèn, bânnè ghulâ bân sampèyan marè dhâri compo' torè ono bân malem, du'aaghi, du'aaghi. Bân marè abhâjâng, angka' astana, Bu'. Bân marè abhâjâng, bâca asmana pottrana, pènta ka Allah. Bi-lebbi sampèyan rèng seppo binè', karna bhâghussa ana' tergantung bhâghussa sampèyan. Rèng seppo lakè' padâ du'aaghi. Kèng sè palèng cè' koduna rèng seppo binè' nèka la. Mon la èdu'aaghi, insyaallah ta' burung pottra ghulâ bân sampèyan bhâkal dhâddhi orèng saè. Ponapa sè èpènta? Duwâ' parkara, èlmo manfaat, èlmo barokah. Cuman, alè'-alè' santrè, kènga'è, èlmo nèka manfaat bânnè coma kalabân du'a. Bil khidmah, ka ghuru kodhu ngastètè, kodhu aladhin, kodhu ngabhâktè. Wa barakatuhu biridha syaikh, kaollè ridhona ghuru. Jhâ' la-nyala sampèyan, sènga' jhâ' masakè' ka atèna kèyaè. Mon duwâ' nèka èkalako, èlmona sampèyan bhâkal manfaat, bhâkal barokah. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa' sajjhâm lebbi amponan. Korang. Ayo ngonjhâng polè. Ayo, patotok mangkèn, ayo. Anèka. Arapa, Bu? Korang. Cè' padâna bhentang binè kakè, Lè'. Kapan para' toronna korang. Pangajiân maksoddhâ. Ca' ghellâ' ta' tao kakè. Ngaglubuk. Ghellâ'-ghellâ' makè akemmèyan sè lebbâr rajâ. Sanaos sambi aghâjâ', ghi sanèka jhâ' rèng la sanèka pangajiân mangkèn, Bu'. Mon ta' sambi aghâjâ', ètèngghâl khudz ma shafa wa da' ma kadar. Ghus-bhâghussa pondhut bâ'-jhubâ'ân tèngghâllaghi, sè èpadâpa' mandhâr bisa'a èghi'-ghighi', bisa'a dhâddhi èlmo sè manfaat. Manabi bâdâ bhendher, asli fadl dhâri Allah. Manabi bâdâ sala, asli ombâr dhâri kaèndhângan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Buah durian, buah kedondong. Cukup sekian, dong. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan, itulah nama buah-buahan. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.